ะคาถาผูกอักขระ พะคาถาผูกอักขระบทนี้ท่านให้กั้นลมหายใจภาวนาพะคาถา เอานิ้วมือเวียนรอบสะดือเต็มอึดใจหนึ่งจบ เพื่อผูกอาคม ตั้งนะโมสามจบแล้วภาวนาพะคาถา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ ผูก dhammaṃ ผูก saṅghaṃ ผูก Buddhaṃ ratanaṃ, dhammaṃ ratanaṃ, saṅghaṃ ratanaṃ. Buddhaṃ ผูก dhammaṃ ผูก saṅghaṃ ผูก Buddhaṃ ratanaṃ, dhammaṃ ratanaṃ, saṅghaṃ ratanaṃ. Buddhaṃ ผูก dhammaṃ ผูก saṅghaṃ ผูก Buddhaṃ ratanaṃ, dhammaṃ ratanaṃ, saṅghaṃ ratanaṃ. Buddhaṃ ผูก dhammaṃ ผูก saṅghaṃ ผูก Buddhaṃ ratanaṃ, dhammaṃ ratanaṃ, saṅghaṃ ratanaṃ. Buddhaṃ ผูก dhammaṃ ผูก saṅghaṃ ผูก Buddhaṃ ratanaṃ, dhammaṃ ratanaṃ, saṅghaṃ ratanaṃ. Buddhaṃ ผูก dhammaṃ ผูก saṅghaṃ ผูก Buddhaṃ ratanaṃ, dhammaṃ ratanaṃ, saṅghaṃ ratanaṃ.